Тӗп хулара водитель-инструкторсем республика шайӗнчи конкурсра тупӑшрӗҫ. Курсантсене машинпа ҫӳреме вӗрентекен маҫтӑрсем хӑйсем тӳресене ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Леонид Петров тӗплӗнрех. Конкурса ассем хутшӑнаҫҫӗ тесен те юрать. Финала суйлав тапхӑрӗсенчи ҫӗнтерӳҫӗсем пуҫтарӑннӑ. Пурӗ районсемпе хуласенчи 16 организацирен. Инструкторсем кашни кун руль умне лараҫҫӗ пулин те тупӑшу умӗн хумхану пуррине пытармарӗҫ. Ҫакӑ машинсен моторӗ хушӑран вӑйлӑ кӗрленинче, кустӑрмасем тусан кӑларса пӗр вырӑнта ҫаврӑннинче палӑрчӗ. Пирӗн ытти ҫулхисенчен ку ҫул хутшӑнакансен йышӗ ытларах. Кӑҫалхи ҫул ҫак ӑмӑртӑва йӗркелекен ӗнтӗ вӑл Вӗренӳ министерстви, транспорт министерстви тата ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ темелле. Ӑмӑрту икӗ пайран тӑрать, теори тата практика пайӗсенчен. Теори пайӗнчен те вӗсем компьютер умӗнче билетсене хуравлаҫҫӗ. Тупӑшу майӗсем пуриншӗн те пӗрешкел. Водительсем пурте пӗр машинпа ӑмӑртрӗҫ. Конкурсра тӳресем хӑвӑртлӑхсӑр пуҫне вунӑ хӑнӑхтарӑва тӗрӗс пурнӑҫланине шута илчӗҫ. Ку вӑл паллӑсене лектермесӗр каясси, ункӑра йӑнӑшсӑр ҫаврӑнасси, гаража кӗресси, парковка тата ытти те. Кашни йӑнӑшшӑн штраф. Инструкторсем темӗнле опытлӑ пулин те хӑнӑхтарусем йӑнӑшсемсӗр пулмаҫҫӗ. Водительсем час-часах фишкӑсене лектереҫҫӗ, ҫавӑн пекех колеяна тухаймаҫҫӗ. Конкурса 28 водитель-инструктор хутшӑнчӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек ӑмӑртусем вӗрентекенсен вӗсемпе пӗрлех пулас водительсен ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Тупӑшакансен хушшинче хӗрарӑм та пулчӗ. Эп ӗҫлеп Сӗнтӗрвӑрри техникумӗнче. Унта ҫынсене, ачасене вӗрентеп машинпа чупма. Ку конкурсра эп хутшӑнатӑп пӗрремӗш хут. И арҫынсем хушшинче эп кунта пӗччен. Конкурса уже виҫҫӗмӗш ҫул. Ку ҫӑмӑл машинӑпа уже пӗрремӗш ҫул кӑна. Ну, хумхану пур, яланах пулать вӑл. Потом упражнение, конечно, йывӑр пулин вӑл. Ӑна хатӗрленес пулать. Пӗр кун кӑна хатӗрленме вӑхӑт ҫитрӗ. Чарӑну мине линине каҫса карӑм ҫав кӑна, а так лайӑх. Ҫӑмӑл машинпа пӗрлех хӑйсен ӑсталӑхне йывӑр тиевлӗ машинпа ҫӳреме вӗрентекенсем кӑтартрӗҫ. Чи пултаруллисене Вӗренӳ министерствин Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова.